Amasan tuni hiche video hin ve, nu le pa te ho, pi le pu te ho, chule u le nao te ho, nabonchauva kalimnau chibai kahin bol kit uvin ahi. Tunia kaseidoh nom chu ipi ham tia ahile, tuni kei jong kailhanga, nute kailhanga, bazar kagache in, me ho choh ding kave in, hitichun kavah le, kavah len me ho kave in, chujouva chun achung lang von kijohna lang khu kamu nom e, kavet nom e, itobang ham tia chu kagache in ahi ahile, anoiya video a kahin koi ho hi kagamu in kilom mo kasa lheh jengin. Nute kailhang khat sunsun inei te ho bazar kaina, me ikijoh nau, me ikichoh nau, von ikijoh nau, von ikichoh nau. Hitobanga bang ho pol dehduh a, kou a tui kisitna, jalda tui kisitna, sikhal tui, talap tui kisitna ho hi kavet na hi ahile, kilom mo kasa val jengin ahi. Hitobanga ibol u hi. Kou a nelou, ahilou le, sikhal talap nelou ho dinga chu khohna sah behseh lou maithei u. Ahinla, anelou ho dinga chun kidah um dehset jengin. Hoi jong ahoi pon. Chule nahon jong dihna sah diu katahsan pon. Jeh hin, sa kaga seidoh nom chu, hiche hi ipi tile isuhtheng thei uva, theng setset a ikoi thei diu ham ti jong hi thudoh khat na chule request kaga nei hintin. Chujongle request kaga bol be nom kit khat chu, hitobanga kou a tui sit hihen lang, sikhal talap tui sit hijongle, ibol talou ding ahi ti hi Pakai mina ikitem nom nau ahin. Ajeh chu inei te ho hi isuhtheng joh uva, ikivetsui joh uva, theng setset na ilhatna te ho hi ibol uva le eiho a ding damtheina jong hintin, chule lungkipana le lungthenna jong hinte ti hi katahsan in ahi. Jeh hin tuni nikho in hitobang jalhang lah a hin hiche ho hi bol pou hitin, eiho jong in kisuhtheng u hitin. Tuni hin koiham asit kiti hen lang hile ikingoh to soso diu ahi. Atou hon jong bazar kai a hung ho hi iti ding u, bazar kai a hung hon jong atou ho hi iti ding u ahi. Hijongle tunia ikingoh to uva thilpha ding aumpoi. Hiche sanga hoijo chu, hiche hi iti ile isuhtheng u ham ti khatna ahin, nina a chu hitobang hi lungset tah a koi jouse ibol doh uva, bazar khat sunsun inei te ho hi thengsetna mandan ibol uva, chule thengsetna von ikijoh uva, thengsetna bazar ikai uva, hiche fresh thetna i bazar kaina mun te ho hi asohtheina ding ahin panla jou hite ti hi Pakai mina kaga tep nom hintin. Hiche kahin sei hi kaga mudoh hi kilom kasah mo behseh a le kahin sei ahin, koima noisena le koima dehna le koima muda mana jong kisei ahipoi. Itile khonung tengle tunung tuban tengle isuhtheng thei uva, hiche ho hi ibol da thei diu ham ti jal a chu hin kisei jo ahi ti hi kaga seidoh nom hintin. Hekhel louva hi ahile bangdung ho a khu chilset phal lou, kou a tui set phal lou ti ho akijih in. Hiche ho hi imu soh kei diu katahsan in. Hijeh chun lekha sim thei behseh lou jong um pouvin, lekha sim thei lou hon jong, minu mipa te ho jong hiche a hi, kou a tui kasetna le kilom lou ding ahi, sikhal tui kaset le kilom lou ding ahi, talap tui kaset ding hi akilom poi ti hi ilungthim sunga ihet u jong katahsan in. Hijeh a chu, hiche ho hi bol lou tei dinga ikitem uvin ahi. Hiche video hin ve ho jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh u hen lang, society a dinga kikhelna joh in hung pang hen ti hi kaga tem nomna ahi, kakipah e.